Hesus a drenta wario ora ki nos ta forma e kos, aba nos ta bai aya nan bai bele. Amen! Dios bendiciona bosan. Mi ruman Polones, bon bini mi brother. Ku Dios kompaña bo. Bon nochi, bon nochi. Ku bon Dios por bendiciona kada un di boso. Ku bon Dios por yuda nos den e tema ku nos ta bai studia awe nochi. Mi ta bai wak den e poko tempu ku nos a keda aki ku nos por alkansá e tema tòg. Mi ta kere ku sí. Den nòmber di Dios. Kon nos a bai ke dia djawe, bon? Mi ntende? A bai bon? Ok. Ayer anochi nos a studia un tema sumamente importante. Bunita ta ku kada dia nos sigui e temanan. Pasobra bo ta kana drenta e asuntu manera Dios kier. Ayer anochi nos a studia kon pa bo ta un kristian. No ta bèrdat? Promé ku Dios pidi bo pa kana riba su kaminda, kiko ta e kos ku Dios ke di bo promé? A yega nos a papia. Kiko ta e kos ku Dios ke di nos promé ke pidi nos kana riba su kaminda? Eksakto. Nos kurason. Dikon Dios ta pidi nos nos kurason? Ablief? Nos ta rabia? Ah, p'e drechi. Mi rumannan, nos niun no ta bon. Nos niun no ta bon. No tin un ser humano bon. Nos tur ta malu. Ta berdad? Nos tur a nanse ku naturalesa pekaminoso. Anto promé ku Dios pidi nos pa kambia nos kaminda, ta pidi nos nos kurason. Pasobra un bon palu no por pari mal fruta. Un mal palu ta pari mal fruta. Ke mende si nos ta un palu malu, kos bon ta sali fo'i nos? No. Anto si kos bon no ta sali fo'i nos, nos tin ki bai trata na ankra na e bon palu ku ta Kristu Hesus. Anto e sima, e dia promé, kiko nos a papia? Kon pa nos por tin un relacion cu Dios. Mas bo relaciona bo mes cu Dios, kiko ta pasa cu bo? Bo ta relaciona bo mes cu e Dios di amor. Anto bo ta relaciona bo mes cu e Dios di amor, kiko ta pasa cu bo persona? E amor di Dios ta contamina bo, ta berdad? Anto ora e amor di Dios contamina mi, kiko ta pasa? Bo accion, bo pensamentu, bo actuacion, kiko ta pasa? E loke ku ta di Dios ku ta biba den bo ta e ta brota afó. E ta bèrdat si òf no? Egoismo, falsedat, kesenan, kiko ta pasa? E naturalesa pekaminoso di mi, e ta pèrdè forsa, anto di Dios ta kue forsa. No ta bèrdat? Anto asina ki nos ta sigui studia e temanan awe e di durante e dianan aki. Awe nochi nos ta bai studia un tema tan importante. Nos por kuminsá tur kos di nobo. Kuantu di nos ke kuminsá di nobo? Nos tur, no? Mi un chèns nobo pa mi kumins'é. Bo ta kere mi ta kumins'é? Sigur, no? Awe nochi nos por kuminsá tur kos di nobo. Ya? Nos por kuminsá tur kos di nobo. Nos ta bai papia awe di kombershon. Ya? Nos mester sa kon nos sigui dal nos pasonan pa kamna ku Kristu Hesus diariamente. Pero promé, laga nos lesa kiko e versíkulo di Romano tres dies. Kiko e ta bisa? Manera ta para skibí, No tin ni un hende hustu, ni sikiera un. Bo ta di akuerdo ku loke ku Dios ta bisa? Ke men Dios ta bisa, No tin un hende hustu, ni sikiera un. Bo no ta hustu, mi tampoko no ta hustu. Bo no ta bon, mi tampoko no ta bon. Pasobra Dios di no tin niun. Anto si nos komprondé esaki, nos ta komprondé ta den ki mundu nos ta bibando aktualmente. Nos ta kaptando? Nos no ta bai bisa, Ay Dios, dikon e mundu ta tan kruel asina? Dikon hende ta bira? Mi amigunan, nos a papia ayer anochi ku e hende no ta hasi malu, nos a bai papia awe nochi tambe. E hende un ta mata ku ta mata, e mata ke ta mata ta hasi e pekador. Ta pasobra e ta malu ta p'esei e ta tuma e akshonnan ei. Anto ta p'esei e hende mester buska Dios. Ta p'esei tin un urgente, un urgensia pa hende bai serka Dios pasobra ta Dios ta e úniko ku por obra e transformashon den nos. Ta p'esei ta pidi nos nos kurason. Anto si humanidat komprondé esaki, Ya, kiko ta pasa? Tur hende ta buska Dios di sinseridat di nan kurason pa duna Dios nan kurason, pa Dios implantá un kurason nobo den nan. Anto ora Dios implantá su e kurason di Dios den nos, kiko ta pasa? E mundu aki nos ta mira ki amor ta brota. E ta bèrdat, si òf no? Pasobra Dios ta amor. E ta komprendibel? Awor ora nos sigui bai mas aleu, e ta bisa, No tin niun hende hustu. Kiko ta kombershon? Ta e alma ku ta bira di piká na Dios. Ke men di kombershon ta? Ta un kambio, un biramentu. Ke men di mi tin un naturalesa pekamenoso, mi ta dispuesto pa bandoná e naturalesa pekamenoso, bira bai na Dios. Anto ora mi bai na Dios, mi ta relashoná mi mes ku e Dios di amor, e Dios di bondat ei, e ta kontaminá mi ku su bondat. Anto mi bida ta bira un refleho di Dios. Di bèrdat? Ta p'esei, mi amigunan, falsedat, hipokresia, e ta biba den nos tur. A Pero ora Dios drenta, e kosnan ei ta pèrdè nan gara. Sí òf nò? Ke men di ora Hesus drenta mi bida, Su palabra ta drenta. Anto ora Su palabra drenta, awor mi ta biba no mi mes mas, sino Kristu ta esun ku ta biba den mi. E bida ku mi ta biba den karni aki, mi ta bib'é pa medio di fe den esun ku a stima mi. Anto bo bida ta bira un refleho di e Palabra di Dios. No ta bèrdat? Dios stima nos tur. Hesus a bin ku un propósito, pa salba, no pa manda ningun hende bai pèrdí. Pasobra e tin plaser den pèrdishon di ningun alma. Ora nos sigui avansá mas dilanti, Kiko ta pasa? Nos tur ta nanse pekadornan. I pa e motibu ei nos ta nanse separá di Dios. Ya. E naturalesa egoista solamente ta deseá loke ta malu. Bo ta di akuerdo? Si bo no ta di akuerdo, esei bo man bisa mi. Bo ta pekador ta nifiká biba den karni. Nos ta bai splik'é. Anto nos ta komprondé e mundu ku nos ta biba den dje aki. Nos ta komprondé kada ser humano. Anto ora nos komprondé e situashon, Mi amigunan, e salida pa humanidat, asta mi ta bisa pa nos gobernante, pa kada ser humano, e salida pa humanidat ta bai serka Dios. Di otro manera bo por plania kon bon ku bo ke, bo por organisá bo kosnan kon bon bo ta kere ku ke ta, Ni su final ta resulta ai. E ta berdad si of no? Niun hende no por saca e mundo aki fo'i den e problema ke ta aki. Solamente un ku por sakele ta Dios. Anto nos mester bai serka Dios. E hende mester mira e urgencia di bai serka Dios. Algun hende ta neglisha e asunto. Algun hende ai ta ko loko. Mi amigunan, den bo kas bo no tin pas. Bo yunan bo no tin pas. Bo kasá bo no tin pas. Bosan ta mantené momentunan trankil, pero guera ta bini. Dikon? Pasobra nos tur su naturalesa ta malu. E úniko ku por trese kambio, pa trese pas, ta Dios. Anto Dios ta sigui mustra nos. Ta pekador ta nifiká biba den karni. Kiko ta pasa? Dios ta santu. No ta bèrdat? Anto hende ta pekador. Kiko piká a hasi? Piká a trese separacion di Dios. Ke mende kiko ta sosodé? Ha? Manera nos a bisa den komienso, piká ta separá nos for di. Dios. Pero piká no por separá Dios sí for di nos. Bo bida ku bo ta sentá aki awe ta Dios ku ta huntu ku bo ku a duna bo bida. Pasobra bo bida ta solamente di Dios e ta bin. Pero kiko ta pasa? Dor ku piká ta biba den nos, e ta separá nos for di Dios. Pasobra e ta hinka miedu den nos i nos ta buska skondementu pa Dios. Ai, nos no tin tempu pa e kosnan, pasobra e kosnan di Dios mi no tin goso den dje, mi no tin plaser. Dikon? Pasobra e naturalesa pekaminoso no tin goso den e kosnan di Dios. Si mi kue e pekador manera e ta aktualmente, pon'é den e shelu, e ta bisa purá, e ta bisa, Señor, saka mi fecha den. E alma mester kombertí pa e tin goso den e kosnan di Dios. No ta bèrdat? Anto Dios ta mustra ke men di kiko piká hasi, separá nos for di Dios. Anto ora bo mira kiko ta piká, piká no ta un kos bon. Anto e mundu ta un mundu pekaminoso. Dispensa ku mi para trankil awe nochi. Nos ta bibando den un mundu pekaminoso. Bo sa ta ki mundu peligroso nos ta bibando den dje? Nos tur ta riba un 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 momento di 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 inesperadamente bo no sa kiko ta bay pasa ku bo. Den e mundu peligroso aki nos ta biba. Anto tin bia tin hende ta buska manera pa hasi duño di mundu. Nos tur ta insigur riba e mundu aki, mi ruman. Danki pa e grasia di Dios ku ta duna nos chèns pa nos por bini arepentimientu, pa nos por haña Dios, pa nos por biba den speransa den shelu nobo i tera nobo ke tin prepará pa abo i ami por bai den dje. No ta bèrdat? I Dios ta mustra. Kiko ta pasa? Básikamente kiko ta piká? Segun Promé Juan tres, kuater ta bisa, Mi amigunan, e tema aki, djasabra anochi mi ta bai plam'é. Wak pa bosan, si bosan no por bin, hasi esfuerso tòg pa bin. Anto nos ta komprondé e desgrasia di es mundu aki mas ainda. Pero nos ta continua. E ta bisa basicamente kico ta pica? Palabra di Dios, kimen Dios ta bisa nos. Ken cu practica pica ta practica kibramento di ley tambe. Y pica ta kibramento di ley. Kimen di kico ta pasa? Pica ta kibramento di ley. Djasabra anochi no perde tempo aki. Bon? Ok. Señor ta mustra den Galationan, paga masha bon atencion, sinku, diesnuebe te ku bintitres. E ta bisa, E Spiritu Santu Su frutanan, su karakterististra, su kualidatnan ta amor, goso, pas, pasenshi, kariño, bondat, fieldat, mansedumbre, dominio propio. Esaki ta kualidatnan no di abo ni di ami, sino dje Spiritu Santu. Ya? Anto si esakinan ta e kualidatnan dje Spiritu Santu, nos tur ta dese'é, tòg? Anto nos tin ki permití e spiritu santu drenta den nos bida pa hasi su bibá den nos, pa nos por produsí e frutanan aki. Ke manera e spiritu santu bibá den nos ta reflehá e frutanan aki. Ke manera kiko ta pasa? E hende pekador mester tin e mente pa bira bèk, bira for di piká pa bai na Dios pa e por risibí E spiritu di Dios ku ta biba den dje pa e por produsí e frutanan aki, pasobra e kualidatnan aki ta di spiritu santu, en ta di nos. Ta p'esei nos tin ki sklama pa e spiritu santu awe mas ku nunka. Anto kiko ta pasa ora nos bai mira e frutanan di karni ku ta di abo i ami? E karakterístikanan karnal, ya, di nos ta esaki. Inmoralidad, impuresa, sensualidad, idolatria, bruheria, hostilidad, bringamentu, yalusheid, rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo, doktrina falsu, envidia, borracheria, parandiamentu i e kosnan asina aki. Esakinan ta e kualidatnan di abo i ami. No ta bèrdat? Anto ora mi para ketu, mi mira kon Dios ta mustra mi ken mi ta, ki tipo di persona mi ta, ki tipo di karakterístika mi tin ku ta biba den mi. Mi ta bibando den un mundu sumamente peligroso ku ami tambe ta peligroso. Sí òf no? Esei ta e realidat. Anto hopi bia nos no ta para ketu. Nos ta lesa e kosnan pasa bai. E hende mester mira e situashon di dje, mira kiko, den ki planeta, mundu e ta bibando, anto e tin ki mira e urgensia pa bai serka Dios. Dios ta e úniko solushon pa kada ser humano. Hende ta bringa den nan propio forsa, buska bon pa hasi, buska otro kosnan pa hasi. Mi rumannan, e hòmber di mas importante ku gashi ta korupto. Dikon? Pasobra nos naturalesa ta malu, nos niun no ta bon. Un ta bon ta Dios, i pa bin kambio nos mester akudí na Dios i akudí na Dios su Palabra, tum'el den seriedat i but'el na akshon. I ora nos sigui bai mas dilanti, observá ku mi. E ta mustra nos lo siguiente, E obranan di karni ta frutanan resultado òf konsekuensia di biba den piká. E ser humano no ta pekador pasobra el a mata, e ta mata pasobra e ta un pekador. Si e no tabata pekador, e lo no a mata.